Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay ti bartak ni Dorina. Isu nga intulod da ito ni Charis, iti balayda. Iti sabali abangir, napanunot dagiti agasawa nga Amado ken Dina. Nga ipandalaan nga ni di Amerika ni Dorina. Gapo iti saan anasayaat, nga ugali ti balasan. Gapo iti dayta, ad-addan ang nagaramid ni Dorina iti saan anasayaat, iti babaunan da. Ijay matpagadalan, nagdanag ni Dorina, gapo iti naamuan na. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Friend, ado ti bagsak ko. Saan ka makapagturpos? Anya ti aramidag. Daytoyan ti kanayon ko nga ibagbagakan ka, edi friend. Anya nga ita, sa balimat nga mintin ang aramid mo. Diya kaya ti agbati dito yung high school. Kaya't ko ti makaturpos. Awanan mabalin mo, Dorina. Tinasayaat, ibagamlaangan daytoy kadagiti dadakkel mo. Diya ka mo no kasano ti panangibagak kadakwada. Mariribo ka na. Naimbag amalem mo, Dorina. Kayat mo ka dita isaganaan ka iti merienda. Amok ngamin amabisin ka anagapo iti pagadalan. Saan na ka mabisin? Kan mabalin ka di? Aglisi ka iti dalan ko. Ha? Imbagak ka ding agmulagat ka. Aglisi ka kunag. No di mo kaya ti aglisi. Kung taran ka langan. Ay, sige. Aglisi akon, Dorina. Saan kan nga agungat pa'y? Manang, sa dino ka di manan ti papanam. Malaman, ngam rumor ka pa'y laang. Sapay itugot mo manan ti kutsi. Amangan numakaungat manan kan kanidadi. Di nagpakibiyangan. Kayat ko ti agrelax. Kayat ko amalipatan ti parikot ko. Manang, grabiin. Amangan no adadakas ama pasamakan ka. Nurumor ka pa'y laang. Awan bibiyang mo kanyak dyan. Ala, aglisi ka dita. No di mo kayat apadungparan kalangan. Anya, talagaan naturay ka, manang. Sige nga rod, aglisi akon. No talaga asaan ka amalapdan. Agan-andad ka nga rod, manang. Nagadupay lang ibagbagam dita. Ha, manaktak ka iti pagnak. Agyamanak, Maridina. Imanugot ka matlaang ga umatendar iti kasangay ti may sa agayam ko. Si kakit diti pagyamanak, Mare. Gapo iti panangawis mo kanyak. Nailiw-liwag ko iti apagapaman ti parikot ko. May papan iti anak ko. Oh, wen nga agpaiso. Kumustan di Dorina? Imanugot ka di amapan agnaed ijay Amerika? Dayta nga ron ti parikot mi ita, Mare. Gimuran sa ni Dorina gapo iti dayta. Saan na akayat ti mapan iti Amerika tapno agadal. Di na kano kayat ti mayadayo. Kat, ituloy yulat ta ka di ti plano yo? Kasta ti kayat ni Amado. Madlaw ko amadanagan ni Dali gapo iti dayta. Agdanag, amangan kanuno pumanaw ni Dorina. Asaan mi amasiputan. Panagkunag, saan adayta ti solusyon iti parikot mo? Amangan no ad-adda nga agrebelde, no ipilit yo ti kayat yo. Ay, mariribukan akmat, Mare. Anya nga ti rumbang ama aramid maipapan iti daytoy. Pagsaritaan nyo manenday taabanag ka ni Pari Amado. Panagkunag, ad-adda ako maro ti sitwasyon, no ipilit yo nga ipan ijay Amerika. Bay, Mare. Padasak to manon nga ibagaday ka ni Amado. Wen, Mare. Nala, itulod kan ijay balayo, sakbay nga agawid ahak. Agyaman akmanen, Mare Alma. Nasaya ata si mangpat kayon, mami. Ada na patag na ibagak. Apay, ada ka di parikot dyan, iho. Rimwar ni Manang Dorina. Kat intugot na pa'y ti kutsi. Anya, linapdam ko maa. Amangan numapan man na nagbartek. Kat adada ka sa mapasamak kan kuana. Pasensya kayon, mami. Namjak na lapdan. Gapot ako na namat ngamin apadong paran nak no sa anak nga aglisi. Anya?
Apay mo tan nagbalin na nakasta ti ugali di kabsat mo. Natangkan una yon ti ulo na. Madanaganak mo't lang iti kabsat ko, mami. Amangan no adang agpaisudakas ama pasamak kan kwa na. No agmaneho anabartak. Bayam, padasak nga awagan iti cellphone na. Bareng sungbatan na. Pangaasim ko, Dorina. Saan ka kumamanan nga agbartag? Amangan madadakas ang mapasamakan ka. Anya? Charis, di ka di madanagan. Awan to ti dakas ang mapasamakan niya. Gaputan na laing nga agmaneho, nga oray na kainumak. Isungarod nga data ita dito'y tapno again joy. Kaya't ko amalipatan ti parikot ko. Naibagam ka din kadagiti dadakkel mo tinaamuam itay ija school? Ti saan mo pa nagturpos ti kayat ko asawan? Dayta nga rod ti parikot ko. Jak ammo no kasano nga ibagat. Sigurado nga at nga ung tandak no maamuan dati may papan iti dayta. Amang ano talaga nga ipapilit dati ipapan ko iti Amerika no bilang. Ay, basol mo matlaang Dorina. Saan mo asinaysaya tinagadal? Anya ngay ita, si kamat lang tagparikot. Lipatan tabay lang dayta. Aginom takit eh. Tapno malipatak tinadagsan a parikot ko. Dina! Dina! Umay ka man ditoy. Darasam! Apay ka di, Amado. Kas kamot na maururaman nun. Kita da ito'y nag-text iti cellphone mo. Apay ka di. Anyamin ay ati ko na tinag-text. Apay ang makaungungot ka. Basaam ti text na. Advisor ni Dorina dayta. Masapula mapantakan no iti pagadalan da. Ha? Apay ka no? Ang mga numa ipapanday to'y iti umadanin a graduation da iti high school. Saan? Masapul ka no ang mapantay jay. Gapo ta ipalawag da no apay asaan pay a makaturpos ti anak ta ita atawan. Anya? Ang apay? Apay asa na makaturpos ita atawan ni Dorina? Ti amok kat agad adal mo't anaimbag. Mapantay ton bigat. Masapul ang maamuanta no apay asaan ang makaturpos ni Dorina. Talaga aparikot ti papay dayjay nga ubing. Apay nga imay kayo dito'y kusina, madam. Mangrabii kayo ka din. Agidasarak ka din. Saan pa'y dali? Madamdaman tulaangan. Inasikgan ka. Gaputada kayat ko nga ibagakan ka. May papan itian niya, madam. May papan ka ni Dorina. Ha? Anya ti may papan kan ko na, madam. Adda ka di manan inaramid na kalukuan. Amom ka di, asaan ang makaturpos ni Dorina itaatawan? Anya? Nga maapay. Agad adal mo't saan ka di? Kasta ti amu tayo amin. Nga maamuan tayon tutipod no ang makagapuin ton bigat. Mapan kami ka ni Amado di pagadalan da, tapno amuan mi tipod no ang napasamak. Anya no bilang pudno ti atap ko. Nakababainan ka na kayo, madam. Ala, saan ka pa'y nga agpanunot iti negatibo? Maamuan tayon to ti amin apaman ang makasarita mi ti teacher ni Dorina inton bigat. Rumuarak dina. Inaksukunen ni Dorina ije bar. Anya, ang sa dino abar? Iti may sa abar ije sentro. Inawagan naktigayem na ani Charis ket imbaganan no sa dino ti ayanda ita. Anya, sumuro tak, Sir Amado. Sigurado ka, dali? Sanan, saklatan ti mapan. Sumuro tak, sir. Tulungan kayo amang yawid kan kuana. Ala, isurot mo ni Dali, Amado. Nasaysaya at lang agpaiso, no adda kaduam amang iawid ka ni Dorina. Alangarod, agsagana ka ta mapantan Dali. Masapul amayawid ta ni Dorina gaputarabiin. Wan, sir. Mabiit laang tagpulusak. Nagbayat kas ti abiyan, Charis. Agtalawak sa langan. Tapno nawaya akon ang mga ramit kadagiti amin na kayat ko. Kung kumpurmi man ang di bagbagam, Dorina.
Gusto kit di dayta na pa nagbarbartet mo. Agawid ka kit din. Umay ka, itulod ka dya balayo. Apay ka di akil joy ka, Charis. Aginom kamat ngamin ano kayat mo. Ag-enjoy takit di. Umay ka man lang, tagsala tayo di sango. Anya? Ay, saan ka naman pa nagsala? Umay ka kit din, agawid tan. Ay, tiyak kayat. Dito itapay laan. Takayat ko pa iti agbartag. Sir, dagijay da Dorina kanti gayon na. Nakatugaw da iti da iti abanta. Umay ka, asit gantay da. Wood, sir. Charis, order ka pa iti mainom. Naibusan ti arag. Dorina, addan ta dadim. Una yan ti kasta alangan, Dorina. Aramid ka di tinanakman abalasang ti umay aginom iti arak iti kakastoy a lugar. Dani, apay nga adda kayo ditoy. Kasano anaamuan nyo nga adda kami ditoy? Sana nanas ka na maamuam no kasano anaamuak. Ala, tumakder ka di tan tagawid tayo. Tiyak kayat agawid. Kayat ko pa'y tiyag-enjoy. Bay-bay andak pa'y lang ditoy. Sana bale. At damat ni Charis ang kadwak ditoy. Saan kumanatangkan ti ulong, Dorina? Ala, agawid tayo. Nagalas ti kasta alangam. Mami, sa dino tinapananda dadi? Napanda sinukon ti kabsat mo dyan. Ha? Sa dino ka di tinapanan ni Manang Dorina? Apay ang masapol asukunan da. At damot tay kutsi nga inaramat na. Nalabit asaanan ang makamaneho di kabsat mo. Gaputan na barteken. Iso na sa isaya at laangan ang mapandasukunan. Unay mat ngaminan ni Manang. No apay ngamin ang nagbalin mat kan anatang kanti ulo na ita. Huwag nga rod iho. Mami, damagak man laang kada kayo? Tiyan niya. Sige, damagam laang no anya dayta. Mami, italaang adamagak daytoy. Ngam, nabayagan ang nakitak. Tiyan niya, iho. Nakitak ngamin i Jessie Lidyo kan ni Daddy. Ti may isang adoption paper. Nakitam ti adoption paper? Huwag, Mami. Kaya't ko kumaamaamuan. No asino ti akin ko ka iti dayjay. Amok asaan atong palbiyag ang mailimad mi ti kinapudno, iho. Ha? Ala, dumngag ka. Taisalaysay ko ti amin kan ka. Sir Amado, Ma'am Dina, sa anak matlaangan ang makapagtrabaho kada kayo. Gapo iti sitwasyon ko. Isong agpakada ako. Dali, saan da ka mat apapapanawan dito'y balay? Kan may sa dino matlaang ti papanam. Amumimat nga awanen pamilya mapagawitan. Wan mat ngamin dali. Dito'y kayon iti anak mo. Agnaed kayo dito'y, aging ga iti kay kayat yo. Mabayin ako na yun kada kayo, ma'am. Sir, sige, umanugot ako niti kayat yo. Saan ako na pumanaw dito'y balayo? Kat ipalubos ko nga ang punan nyo di pasngay ko. Agyaman kami unay, Dali. Di ka madanagan. Sikamot laang ti mga sikaso iti anak mo. Matarabay mo matlaang iti panagdakkel na. Husto ti ko na ni Amado, Dali. Ikarimi nga ipatagmi ti ipasngay mo. Agyaman ako na kada kayo, ma'am. Sir, gapot na oray na paayak kan ayat. Adda kayo amang ipatag kan mangtad itinarimat ama sa kabayan ti anak ko. Ay, kasjay gayam. Kat ni Manang Dorina day di amaladaga. Wan iho, kat impatagmi ni manang mo, kas pudpud no nga anak mi kani dadim. Kas tagaya, Mami. Ngam sayang. Sayang ta nagbalin mat anasukir nga anak ni Manang Dorina. Saan tayo asumuko amang iwanwan kan kuana? Mangnamnama kami, nga agbaliw tumatlaang tikabsat mo. Sumurot
kan kadadadim, Dorina. Kaya't kumatan ti agawid. Anya, ngam dyan pa'y kayat ti agawid, Charis. No, dinangon kayat akaduan ditoy. Panawat naklatan. Tumakder ka ditan kunak. Ala, agtungpal kan, tapno makaawid tayon. Pangaasim ko, Mamot Dorina. Tungpalam ni Dadim. Agawid tayon, gaputarabiin. Taas sino ka kumaamang manmandar kanya kiti kasta? Hoy, bakit dali? May sakalaang ababaunan. Isungawan karbangam amang mandar kanya! Talaga abastos kan, Dorina. Ala, agawid tayon. Di mo urayan a maibus ti pasensya. Dorina, pangaasim. Di kan agpaguyod. At datayon dito igit ti kalsada. No nagadda yung tumot nga minti ayan ti bakante aparadaan. Ay, tiyak pa'y kayat ti agawid ko na! Hoy! Dorina! Di kan taray! Dali! Tiyak pa'y kayat ti agawid! Dorina! Ha! Dali! Oh, nadumpar iti kotse. Tulungan na kami! Ipantayo iti ospital ni Dali! Awaga katagos ni Dina. Ipakamuk tinapasamak! Ano tinapasamak, Amado? Apay anadong paridali iti kotse. Oh, nagpartak dagiti pasamak. Ngam na dong parnidali gapo iti panang surot na kini Dorina. Idi nagtaray, gapo ta di na kayat ti agawid. Anya, ngam adan iti balay ni Dorina itay. Kaslaawan amo na iti napasamak. Nalabit nga awan, gapo ta nagpartak ti panagtaray na. Kat kumusta ka nun ti kasasaad ni Dali? Jakpay nakasarita ti doktor na. Iso ajakpay amuno anya ti kasasaad ni Dali ita. Sapay la kumata saan ang napakaruan. Kaasimot no bilang. Oh, at daytan ti doktor na. Umay kay, kasarita ta, taamuan ta ti kasasaad ni Dali. Yaya, Dali? Kayat ko ti kape. Itimplaan nak iti kape. Kan ikan nak iti armusar. Darasam! Manang, saan na ka maisaganaan iti kape kan armusar? Anya? Taapay? Iti anya aga po? Ha? Saan mo ka di nga ammo? Nagadupay laang nga ibagbagam. Ibagam kit din no apay nga awan da dya bakat Dali ita dito balay. Nadumpar iti kutsi idi rabi eh. Anya? Ay ngam, kasano? Di mo ka di malagip. Nadumpar ni Yaya Dali. Iti panang surot na kan ka iti panagtaray mo iti kalsada. Anya? Kasano daytoy Dina? Agkasapulan iti dara ni Dali. Anya nga ta, no padasan ta nga ibagakan ni Dorina. Amang ano kayat na mo tagi donar iti dara. Kasarita minton madamdama. Barang agka-type da iti dara. Uwan, Amado, barang umanugot nga isun ti agdonar iti dara. Para ka ni Dali. Apay nga taakas to iti marikriknak. Madanagan akmatan. Kumusta nga tan ti kasasaad ni Yaya Dali? Kas lang amin basol ko ti kasdya na pasamakan ko ana. Mapana ko may ospital. Nga mabainak kadadadi kan mami. Nasayaat. Tada ka dito'y salas, Dorina, iha. Mami, Mabalin ka di nga agsarita ta. mami, jak mat nagayatan ti kasdya na pasamak. Dusaon ta ka di. Gaputan na padong para ni Yaya Dali. Gapu kanyak. Saan ta pa'y apagsaritaan day ta, iha? Kayat mo ka di iti makabawi ka ni Yayam Adali. Gapo iti kasjay anapasamak kan kwa na. Oh, wan, mami. Ngam kasano? Ha? Agpaiso iha? Kayat mo ti agidunar iti dara para kan kwa na. Numabalin lakit di, mami. Kayat ko ti agdunar iti dara. Para ka ni Yaya Dali. Kumusta ni Dali, Maridina? Kaya't kumatabisitaan ija ospital.
nga makumikumak nga minunay. Agkasapulan iti dara, Mare. Nga napaanugot ko ni Dorina nga agdunar iti dara. Kat no agpadada iti tipo ti dara, isun ti agdunar para iti inana. Mami, nagasagana akon. Hintayon. Sige garod iha. Agigidan tayon kada Mare Alma rumwar ti balay. Alangarod, mapantayon. Tapno maeksamin mo tan ni Dorina kat makapagdunaran iti dara. Amado, kita ang dagiti agina. Agpadadaan nakaturog. Panagkunam ka di. Kat masapul nga ibaga tayon kiniduri na ti amin. Diyak mo, Amado. San tayo pala ang apanunutan itadayta? Tinapatag, makalasat ni Dali iti paggad. Sabagay. Sige nga, Rod. Sikapay lang ti agbantay diti ospital. Agawid akpay, tayo nakmat maturog. Wan, ingkamot aginan na. Tapno saan ka maurnungan iti puyat ken bannog. Daddy, kumusta ni Yaya Dali? Nakalasat ka din iti paggad? Waniho, nagdunar ni manang mo adurina iti dara. Talaga gayam nga aginada. Taagpada ti tipo ti darada. Ammumon ti kinapudno? Daddy, inaklon ni mami kanyak ti kinapudno. Kan maysa, nakitak mo't lang ti adoption papers ni Manang. Ano pa'y kasta? Saan ko mga agbaliw ti panakilangan mo iti kabsat mo? Kan saan mo pa'y lang adakdakamatin ti may papaniti da ito'y kankwana? Di kay madanagan, Daddy. Saan to nga agbaliw ti panakilangan ko kani Manang Dorina? Isuntulat ta ti kakaiso na akabsat ko. Ipatag ko ni Manang Dorina. Nasayat no kasta, iho. Alangarod, tagi na naakpay. Kalpasan na, mapanak iti opisina. Sige nga Rod, Daddy. Tay nakagpaluto iti makan para kada kayo. Agpaluto ak ni Mang Karding. Ay, sige man nga Rod, iho. Mga anak to inton makariingak. Sad ino ti ayan ko. Apay ang nagsakit ti bagbaki. Dali, adda ka dito ospital. Di mo ka di malagip ti napasamak? Wan, malagip ko, madam. Nadung parak iti kotse, idi kinamat ko ni Dorina. Apay nga damat dito ospital ni Dorina. Na-aksidente ka di man. Di ka madanagan, Dali. Saan ano ni Dorina? Saan ka pa'y unay nga agkarkaraw kung agsasao? Agin anakakit di. Tapno daras ti panagsubli ti pigsam. Apay nga da diti ospital ni Dorina. Apay ang nakaturog mo't dito'y apay ko. Nagdunar iti dara para ken ka. Iso nga adda ita ditoy. Kastag ayam, madam. Kunaklakit din no na-aksidente mo't ti anak ko. Kumusta ni Nana Dali dyan? Napakarwan ka di, iti pan nakadungpar na. Medyo, Manang. Anya? Apay ako naman medyo. Ngamin, nagkasapulan iti dara. Naimbaglangan tagpada da iti tipo iti dara kan ni Manang Dorina. Naimbag man taim manugot nga nagdonar para ka ni Nana Dali? Un nga Rod. Napanunod na siguro. Abasol na tikas di napasamak kan ni Yaya Dali. Iso nga'y manugot nga agdonar iti dara. Nalabit akasta. Maala, makan tayo nga Rodan. Ta sumrek tayon iti sumaruno a subject tayo. Apay ngagsangsangit ka, Dali. Adda ka din nasakit ka na. Awan na sakit kanya, madam.
nga makasangitak amangkit kita kin ni Dorina. Mabalin kaya mamatayak. Asaan na nga amo ti kinapunno may papan kanya. Dali. Ngam okay lang ang kanyak dayta, madam. Gaputa amok no kasano ti panang ipatagyo kan kuana. Kaspudpud no nga anak yo. Dali. Panagkunak ket panawanan tapno ipudno tayo ti amin kenkwana. Patsak am awatan na dayta. Saanan, madam? Amang ano adda aguraan ak. Numaamuan na ti kinapudno may papan iti kinataon na. Agpapigsakit di. Pagsasaritaan tayon to ti maipapan iti dayta abanag. Inton makarwarkan dito'y ospital. Mami, agawid akon. Inak agina na iji balay. Orayan akon iha. Agidantan nga agawid. Umaymot ni dadim, tapno sumublat nga agbantay. Sige nga rod, mami. Maulawak pa'y lang amin aging gaita. Talaga akasta iha. Mangan kanto kadagiti na susustansya amakan. Tapno agsubli ti sigod a pigsam. Anya mo ti kastoy. Kasla makitkitak tilangan ni Yaya Dali di ospital. Kaslakit din makonkonsensya kadagiti inararamid ko idi kunkwana amadi. Kasanon, no adada ka sa mapasamak kunkwana gapu kanyak. Di pa'y kat tungpal biyag ama konkonsensya ak. Dorina. Adoy ti prutas iha. Ala, mangan ka. Tapno daras ka ama kapapigsa. Masukatan ti indunar mo adara. Agyaman nak, mami. Ang ba? Apay nga da ka pailaan dito'y salas. Kunak man no makaturturog ka. Ay, kuha, mami. Kaya't ko laang ti agtugtugaw dito'y salas. Kasla na unag ti pampanunutam Mabalin ka di amaamuak? Awan pampanunutak, mami. Sige. Kanak ti intedyo aprutas. Kat inakon maturog. Da kayo kit di rumbang ko mga agina na kayo. Gaputa adon ti puyat yo, manipod at di ospital ni Yaya Dali. Nakaturog ang itayan, iha. Mapanak tumutla ang ijainton madamdama. Sublatak ni dadim. Nakapsot ngamin ni dadim iti puyat. Ay, pero huy, sumot ngamin da ay Yaya Dali. Mangrugi ka kadimanan, Dorina? Mami, di yung manan isakit da ababaunan. Uray nagdunarak iti dara. Saan na kaya't asawan nga agbaliwan ti panakilangan ko kenkwana. Anya? Kumusta ni Dorina iti balay, Dina? Naginan na kumapaylaeng. Uray inton bigaten ang mapan iti pagadalan. Saanan ang mapan iti pagadalan? Gaputa saan matlaeng ang makaturpos. Awen gayam. Kinasaritam ka din may papaniti dayta. Saan pa'y? Or-orayak nga ibaga na amis mo kanyak. Naggapo ako ni pagadalan da itay. Napanak sakbay nga imayak ditoy. Nakasaritam ka di ti teacher na. Wen, amado. Saan gayam a regular asimsimrek ni Dorina? Sumrek kanulaang no kay kayat na. Da itay danda ni exam. Tapno adalat ta kanumako na nga examination paper na. Anya. Unay inti pa ng lukloko na kada tayo. Wen nga rod. Ngamsapay lakom Tamaatur na pa'y tikas dyan nga aramid na. Sapay lako matakas ta. Ala, umaykan. Agsublita iti ayan ni Dali. Sumublat kang agbantay. Tagawid akbiit. Hello, Dorina. Napudaw ka ita Angam, nagkutong kamatan. Apay nga akim mutong kamatan. Awan bibiyang mo kanyak, Daniel. Kan mabalin ka di? Di ka umas asidag kanyak. Maperdi ti aldaw ko no sikat ti makitkitak. Manang, gusto ko madaitan. Tani, kitkitaan da kayong dagiti tattao dito ruwar. Awan bibiyang ko. Dahita na laing agayim mo ti bagbagaam. Di ta kayo manlangan. Ay, nasuron manan ni manang mo.
Basit labanag. Ngam pakasurunan na aminan. Baybay amlatan. Siya kung tiagkit-kit daw iti pasensyakan ka. Umay kakit din. Sumrektan dita classroom. Amangan numala daw ta iti sumaruno a subjekta. Nasaya tada kan Dorina. Kaya't ka kasarita. Anya ka diti ibagayo, Daddy. Ibagam kanyak ti pudno. May papanitian niya, Daddy. Apay asaan ka makaturpos itaatawan. Amo yun asa anak ang makaturpos, Daddy? Sumungbat ka, Dorina. Apay asaan ka makaturpos? Kuang amin, Daddy. Marigata na kadagiti subjects ko. Iso ang nabagsakak. Ulbod! Daddy, itala ang abinugkawan da kakastoy. Gapot aglablabas kan. Sinayang mo dagiti amin nga impaay mikan kaakinanamay. Daddy, pagkawanan da kuma. Ikarik, saysaya ato kung ti agadal. Ikanda kumapa iti may sagundaway. Jak amuno anya ti pagaka. Ngam kasla na pukawan ti panagtalag kukan ka, Dorina. Welcome home, Dali. Umay ka. Asibayan ka amapan iji silid mo. Agyaman ak, madam. Ngam ka ba ulak ti magna? Napigsa ako. Asibayan ka lata. Ang mga numatumba ka. Amok nga agkakapsot ka pailaeng. Agawaam kiditag paimbag, Yaya Dali. Adun dagiti trabaho. Asaan mo anaarami dito'y balay? Dorina, mabalin ka di. Saan kumakasta ti panakisarsaritam kaniyayam adali? Laglagi pom kumanga. Nga anya, Mami. Ibagayo ka di manen, asyak ti makagapo, no apay ang napasamak ti kasta kan kwa na? Dorina, Di ka madanagan, Dorina. Apa man ang makapapigsaak. Pumanawak tun dito'y balayo. Nalabit ang naragragsak ka, no kasta ti mapasama. Naimbagtaan mo. Sige, kat urayik day tangal daw. Gaputa agrambakak to. Mami, nakita ngagsangsangit ni Yaya Dali. Anya ka di tinapasamak itay. pinabainan man ni manang mo ni Yayam adali. Kat da ita tinagsakitan tinakam na. Nakakaasimot ni Yaya Dali. Ay, Mami, anya nga ta, no ibagayon ti kinapudno. Anya ti amu tayo. Amangan no dahit ti mamagbaliw ka ni manang. Kasta nga ta, iho. Panagkunam ka di, kat makatulong kan kwa na, numaamuan na ti kinapudno. Kasta ti panagkunak, Mami. Jack matkit di maibaga. Noon yan to at talaga ti agbalin na resulta na. No ipudno yun kan ni manang, ti maipapan iti kinatao na. Pasensya kan, Dina. Naladawak iti saritaan ta nga oras. Okay laeng, Mari Alma. Katagyaman ak tay may kaita dito restaurant. Wan Mare. Basta sika. Ang maapay ka di. Anya ka di manen ti parikot. Nakarwaran ni Dali iti ospital idi Kalman. Di nasayaan. Adda ka di parikot, maipapan iti dayta. Nagsublimanen ti madiatrato ni Dorina ka ni Dali. Ti mismo nga inana. Anya. Wan Mare, isa pang panunuto kun nga ipudno kan kwa na ti amin. Ang anya ti kuna ni Dali, maipapan iti dayta. Numabalbalin, di na kayat nga ibaga. Gaputa amangan kanuno ad-addan to aguraan ni Dorina. Panagkuna kat itan ti panawen. Tapno ipudnuyo ti amin kan ni Dorina. Anya ti amu tayo. Amangan kit di no dayta ti pagbaliwan ti ugali na. Kasta nga tangag paiso? Sana kasigurado.
Ngam nasaysaya atin ang maamuan na ti kinapudno. Gaputa, nataengan metan. Karbengan namat ang maamuan ti pudno a kinatao na. Jakpay kayat, madam. Amangan no ad-addan aguraan na. Amangan no damagan na no apay nga inaramid ko ti kasjay kankwana. Ipalawag tayo ti amin kankwana dali. Nalabit aday tuyon ti umno a panawen. Tapno maamuan na ti maipapan iti pudno a kinatao na. Sige nga rod, madam. Ibaga tayon ti kinapudno sakbay a pumanawak. Anya? Saan dali? Awan ti pumanaw kada kayo nga agina. Agyan kayo latta ditoy nga aging iti kay kayatyo. Gaputa na patag kayon kada kami. Imbilang min apudno nga anak mi ni Dorina. Anya ti kunayo, mami? Imbilang dakon apudno nga anak? Dorina, adda kagayam dita nga agdengdengeg iti saritaan mi. Wan, kat nangag ko ti amin. Dorina, di ka kumagpanunot iti saan anasayaat. Denggam kumati palawag mi ken kaiha. Saan na masapol? Siya kun ti pumanaw. Gaputawan gayam lugar ko ditoy. Isumot lagayam apag titinulungan da kasirsermonan. Gaputa saan da kapudpudno ka pamilya. Saan apudno dayta, iha? Anak da kamutan. Kat napatagkan ka da kami. Jakpatyan day ta, mami. Kat si kamot yaya dali. Saan nak nga ipatpatag? Gaputan naglakalaang ti panangipaampun mo kanyak. Dita kayon! Dorina, agsubli ka! Agpalawaga kanak ko! Baybayan tayo pa'y laang dali. Patsyak ang makapagpanunot tumot laang itinasaya at ni Dorina. Madanaganak, madam. Amangan no makapanunot nga agaramid iti saan anasayaat. Kadangran na ti bagina. Anya, amon ni manang Dorina ti kinapudno, mami. Huwan iho, langag na ti saritaan mi ken ni dali itay. Kat, anya nga ti kunana. Gimura, kat pimanaw. Ngampatsyak ang malawlawagan tumutlaang ti panunot na. Katagsublin tumutlaang di ti balay. Kasanon no saan nga agsubli? Patsyak nga agsubli. Taawan sa bali apapanan na. No saan adito'y matlabalay. Idaw-dawat tayo nga rod. Ang malawlawagan ko mati panunot na. Kat agsubli matlaang dito'y balay. At dayta, naikargak amin ang dagiti gamit ko iti maleta. Diyak kumakayat ang panawan ti anak ko. Ngam nalabit asaan na ko na mapakawan. Gapoy ti panangipaampun ko iti kankwana. Dali? Apay na kita nagdadagkalamag. O di mo ko naan ngagdalos ka manan. Iso nga inkargam dagiti badom kadagita abag. Madam, makamu kayon kiniduri na nga anak ko. Pumanaw ako dito'y balayo. Kat no awanak to na masangputan na. Nalabit ang naragragsak ton tibiyag na no saan na ko na makitkita. Anya? Pudno mo't adakkel tinagbasulakan ko ana. Ngam pinanunot ko laang tinarimat ang masakbayan na. Di ka kumapumanaw, dali. Sigurado asapulon na ka ti anak mo no aramidam day ka. Saan, madam? Naragragsak toon no saan nakamakit kita. Aginom ta, Charis. Nasakit tinakam ko kadakwada amin. Kadagiti amin nakabalay ko. Nagilimot na kanyak. Pinagkay kay sandak. Anya ka diti pagkaskas na ang Dorina. Saan ka amawatan? Charis, may saklagayam nga ampun. Anya? Kat nagsakit na itaanamwag. Kat, asino nga ro dagiti pudno at dadakkel mo? Ti amak, tsaka mo. Ngam ti inak, niyaya dali anabayag a pinagbabayinak. Anya? Kasla tong pakanyag ti amin. Anya pa'y tirupak nga iparang ko kadakwada amin.
Nagalas ti aramid ko. Nakababain ti aramid ko, Janice. Agawid ka din, Dorina. At saka sapsapulan da kan. Sigurado ang madanagan dan ita para kan ka. Janice. Kasad ka ni Dorina. Gaputa uray kas jay tinapasamak. Impatag da ka kaspud mo nga anak. Ngam naglamlabasak. Gantay talauna ti pagpainak. Adada pa'y amabainak iti pudpud no nga inak. Gaputa arig na imbadag ko ting inatao na. Gapu ka dagiti nagmamadi nga impagpakita kenywana. Patsak amaawatan na ka. Sige kiti. Agawin ka. Talaga ka di asanda ka na malapdan, dali. Talaga ka di panawan na kamin. Panagkuna kat day titi kasayaatan ang maaramin, Sir Amado. Nalabit ang naragragsakton ni Dorina. No di na kun makitkita dito eh. Nalagantirik na kamang panaw kan kwa na. Gaputaan mo kasaan nyo abaybayan. Gaputay patpatag yung ti anak ko. Yaya, malidayanak laki din no pumanaw ka. Ngamin, napatag kaunay kanya. Sigurado lakit di ama ikawaak no pumanaw ka. Pasensya ka, andyan baro. Napatag ka matin unay kanya. Gaputa siya, tinangay-aywan ka na kayo, sipod babasit kayo. Kat nasakit na ito yung aramid. Numabalin, saan ka kumana pumanaw, Yaya? Kat, ayan nga ron ita ni Dorina. Di mi pay amo mare. Dinamot kaya't asumbatan ti cellphone na. Apay, awan ka di ti amuyo, anasingad agayom na. Anya ti amuyo. Amangan mat no amuda no sa dino ita ti ayan ni Dorina. Ay, uwan kaya magpaiso. Awagak man ni Charis. Amangan no amuna no sa dino ti ayan ita ni Dorina. Awan ka di pay lang ni Dorina, Dina. Awan pay nga rod. Malaman, ngam saan pay anagawid. Inawagam ka din dagiti kagayem na. Saan mo ta sumungbat ni Charis? Iso nga minti amok anasingad kan kwa na. Pangsapulan tayo iti dayja tao. Barang agawid tumutlaang. Sapay la kuma, tamalawlawagan ti panunot na, kat agsublin dito'y balay. Diyos ko, pakawanan da kuma, kadagiti ado anak kurkurangak. Sapay la kuma, tamapakawandak mo't dagiti tao anang ipatid kanyak. Ngamtsak man la idaing pangpangak. Nalpas ka din ang nagkararag, Dorina. Oy, Charis. Umay ka nga rodan. Itulod ka ni Jabalayo. Agawid kan. Gaputa sigurado ang madantanagandan para kan ka. Umay kan. Pumanaw tan dito'y simbaan. O, Charis. Sapay la ko ma. Tamaawat dakpay ti pamilyak. Sigurado dayta. Gaputa amok nga ipatpatagda ka. Kat agyaman ako unay kan ka, Charis. Gaputa na pudno ka agayam. Mami. Dorina! Ay na, agyaman na kasi mangpot kamutlaangan. Amado! Adan ni Dorina! Si mangpot ti anak ta! Nasaya ta si Mang Petkan, Dorina. Daddy. Mami. Pakawanan da ko, ma. Diyan mo dagiti nararamid ko. Naglablabusak. Iha, napakawandakan. Katawan nagbaliw. Si kalata ni Dorina nga inauna nga anak mi. Husto ni Mami Miha. Impatigda ka kas pudpudno nga anak mi. Katagyaman na. Gapoy tinayta. Pakawanan da ko, ma. Gaputa jak nasubadan dagiti pamatagyo kanyak. Dorina, ipatpatagda ka.
Kan ipatpatag na kamot unay ni Dali. Uwan nga agpaiso. Sa tino ti ayan ni Nanang. Mapanak iti silid na. Sige, mapan ka. Katlapdam iti kayat ng haramiden. Anya ti kaya ti asawon, Daddy? Kayat ni Dali ti pumanaw dito ibalay. Gaputan na ragragsak kakano no aramiden na ti kasta. Anya? Madam Dina, agpakada akon. Katagyaman na kadagiti amin a kinasaya at yu kada kaming agina. Ibatik kada kayo ti anak ko. Gaputa amok asaan nyo abaybayan. Dali, saan kan apumanaw? Addan ni Dorina. Amok ang naragragsak ti anak ko. No saan nakamakit kita, madam? Mami, bayan nyo na pumanaw. Kaya't na nga ibati nakmanan. Kaputa sana ka napatagkan ko, ana. Sana puno day ka, anak ko. Ipatpatag ka unay. Nalablabas pa ingam ti bagi. Heso nga imanugot hak nga ampunan da kadamam din akan Sir Amado. Tapno maadaan kay tinaranyag ka masagbayan. Lukas ta nga ron. Saan da ka panawan? Tapno mamati ka na kita nga ibagbagayo. Pagawanan na ka na ko. Ipatpatag ka unay. Pagkawanan dakmot, Nanang. Ado dagiti nagbasbasulak kata kayo. Iti pa yan napakawan ka, anak ko. Alang nga Ruden, huston day ta panagsangsangit yung agina. Agsaga na tayo kit di para iti kasangay ni Dali inton bigat. Agraragsak tayo, kas may sa a pamilya. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay o itaalawas, anapauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.